GB, programa na mapaabot asin mapaliwanag kan mga lakdang panglehislatura na dinara asin pinadrinuhan ni Albay 2nd District Representative Joey Sarte Salceda sa Kongreso kan Pilipinas. Tudi sa GB, madiskutir kan manlain-lain na programa, plano asin aktibidad kan tudi Congressional Office na may katuyuhan na makatabang sa pagpapalangkaw sa sosyo-ekonomikong kamugtakan kang namamanwaan. Tudi sa GB, bihikulo kan barangay asin namamanwaan na ipahayag ang sa indang mga inagrangay asin kahagadan na kaipuhan masimbagan kan mga nanunungdan. Tudi sa GB, impormasyon, edukasyon, aksyon. She's crazy like a fool. What about Daddy Cool? She's crazy like a fool. What about Daddy Cool? Bueno, Diyos maray na hapon sa Satuya Gabos. Like a fool. What about Daddy Cool? Daddy Cool. Welcome sa programang 2D sa GB. Daddy Cool. Daddy. Aldaw na Sabado. Petsa 12 na po kan bulan na Nobyembre 2022. Sa ngaran ni Congressman Joey Sarte Salceda. Sa ngaran man ni Kuya Nems, dyan tabi sa kontrol. She's crazy like a fool. Ako po si Councilor Nong Dawal kan Manito Albay. I'm crazy like a fool. Kasabay niya to sa paghatod ka na programang ini ang sa tuya pong pagiriba dyan sa 2D Congressional Office. Daddy Cool. Sa Panginoon po kan samuyang Chief Operations Officer Justin J. Bulaños. Daddy Yaon man dyan si Kuya Mondaen. Councilor Ian Buena kan Kamaligalbay. Pan sa Kuya pong partner former Councilor Dante Magallanes kan Daraga. Oh, she believes in him. Siyempre si Pading Toots Disolo. Daddy. Likewise, yaon man dyan si Sir Willis Plana. Long time no see. Diyos Barcelon. At ipuan sa muyang mga muses, Ate Erika saka Ate Hazel. Kami po gabos nagpapaabot kan sa muya pong pangungumusta. Siring man paglaom, nakamupo na sa maray na kamugtakan sa mga oras na ini, sa oras na 8 minutos. Makalis na po ang alas 4 ni na pagkahapon. Maraming salamat pala sa mga frontline health workers natin. Kahit nga ni, maski nga ni nagkukulpa na ang COVID infection. Yaon pa man giraray sa inda ang dedikasyon na talagang pangatamanan ang sa tuya pong salud sa paagi kang padagos pa man giraray na pagparumdum sa tuya nin pagingat. Siring man ang pagsunod sa mga manlain-lain po ng mga advices. Tangani po makaiwas kita digdi po sa COVID-19. Good afternoon sa mga parantabay niya to digdi po sa 2nd District of Albay, dyan sa munisipyo kan Rapu-Rapu. Dyan po sa Manito, siring mandigdi sa syudad nin Legazpi, pasirin dyan sa Daraga asin Kamali. The rivers of Babylon, they're
Diyan po sa 1st District, Santo Domingo, maray na hapon sa Indo dyan, sa Santa Misericordia. Pasirin dyan sa may Bakakay, Malilipot and Tabaco City. Going to Malinaw and Tiwi. when we remember some Medyo magayon po sa tuya pong naging maghapon. carried us away Garudakol ngunyan anaka pamaranin linabahan. from us the song, Diyan sa 3rd District, maray na hapon tabi sa inyong amin. song in Diyan po sa Hubilyar. age man. That the Pasiring dyan sa Piuduran, Ginubatan. LGBT O dyan pa lang sa Ginubatan na kayonin ko kayonin na night market po na alas 4 nin hapon sa kudalas 10 nin pagkabanggi. Kuno raw kin na ayonin ko kinagatindang longganisang Ginubatan dyan sa night market. Ano tabi Councilor Caloy Flores, former Councilor Caloy Flores, kayon kita nin longganisang Ginubatan. Yan po sa Ligao City, sa mga parantabay niya to sa Tuburan, Paulog and Layon. Payan sa Paulba. Yung mga barangay health workers na mga mahihigos dyan. Siyempre, dyan po sa UWAS, Amunakan. Amunakan, Latakan. Dyan sa UWAS. Yan databian hometown kan mga may apelyidong R. Arog kan Aryate, Argote, Aryenda. Hindi, yung mga may apelyidong Regan, Rizal, Rafe. Di ba? O dyan sa Pulanggi, Maraya Apon. Dyan po sa may parte kan Itaran, Sipres, Balaba, may suwa pa yan dito sa Danau. Pati na ito sa may Lourdes, Matakon, Agos, yan sa sentro. Saan nga nito dyan sa may Mabatag, Banana Banana View. So Banana View baga Kuya Names. Sabi kan kay Banang ko, dumanya kita sa may Banana View. Siyempre, sa Libon. Dyan sa may Talin-Talin, sa Pantao. Dyan po sa may San Miguel Street. Dyan sa Laybon. Maray na hapon sa inyong amin. Tatao ka man pala nga magtaram kan taga dyan sa Miraya, no? Kasi nga niring ko nada, tatao ko magtaram, nag-star man ako dyan sa may Araldo. Sari nga niya nga Araldo. Iyan adto sa bato. Habukon man sa bato, ito sa kuwa, sa bula. Tagayan man kita sa kuwa, sa Rinconada, dyan sa Sito Nabua, payan sa Tubalatan, ano pa, sain pa. Pag-uristoryahan niya tungo niya na pagkahapon. May nag-chat paano sa kuya tabi mga tugang. Taka nakaagi bagang Huwebes na pag-iristoryahan niya to so manungod po kan mga kuan niya to, mga marinero o mga seafarers, no? Dahil ko tabi nga yung kagawad niya na suy-suy nga sa ibong istorya. Manungod ka na ining seafarers. So luay-luay yung tatabi ngo niya na pagrulayan nini. O ta,
Ini pong impormasyon na ini po, hali po ini kay Congressman Joey Sarte Salceda. Ta kanakaaging Nobyembre 3, nagpadara po siya ni na surat duman po sa European Ambassador to the Philippines, the Honorable Luc Veron. Na duman po sa surat ni Kong Joey, pinagbuyagyag niya po ang bilog na suporta kan liderato kan Kamara Baha o kan House of Representatives. Duman po sa katuyuhan na pakarayon asin palangkawon ang kapasidad o kapabilidad kan sa tuya pong mga marinero, lalong-lalo na itong mga European hired Pinoy seafarers. Ngunyan pong Nobyembre, ongoing na gayod po ang pinag-aapod na audit. Kaini pong pinagigibukan na European Maritime Safety Agency. Pag sinabi niya tong audit, pigi-isi, piga-aram, pinag-a-assess, lalong-lalo na mga tugang, ang pinag-aagihan na pagsasanay o training kan sa tuyang mga seafarers o mga marino na yaon po ang base kan sa inda pong trabaho sa Europe bilang mga seamen. Ini pong European Maritime Safety Agency, karo po sa rong ahensya ini kan European nations, tangani po na masiguro ninda na ang mga marino na nagtatrabaho sa saindang mga barko, nagsusunod po duman sa sainda pong standard. Sa sainda pong standard, pag-abot po sa mga kakayahan kan sa tuya pong mga marino. Duman po sa Europe, igwa po na maabot sa 50,000 na mga marinong Pilipino ang employed sa manlain-lain po na barko na nakabase duman sa Europe. And ini pong mga marinong ini na mga Pilipino, dapat tabi pasado ini sa audit na pinagigibo kay ni pong European Maritime Safety Agency. Now, ini pong surat na ni Congressman Joey Sarte Salceda, sinimbag na po ini kay ni Mr. Luc Veron, ang European Ambassador sa Pilipinas. Basahon ta po kung ano ang kasimbagan kay ni po na ambassador na ini sa Pilipinas. Duman po sa naging surat ni Congressman Joey na nagtatao po ni na sigurasyon, lalong-lalong na digdi sa European Maritime Safety Agency na ang liderato kan House of Representatives minauyon duman po sa pangapudan na maging halangkaw ang standard kan training kan sa tuya pong mga marino. So may petsa po ining surat na niyo, Nobyembre 10 o sarong sima na makalis na ipadarama ni Kong Joey ang sayang surat kay Mr. Luc Veron. Basaon ko po in English and then luay-luwayon niya to na sabuton kung ano ang naging kasimbagan digdi sa surat ni Kong Joey kanakaaging Nobyembre 3 na nagsasabi na panahon na databi para pakusugon asin na palangkawon ang mga kakayahan sa pagsasanay sa paaginin mga training kan mga marinong Pilipino na nakabase duman sa Europe asin maging seryoson databi ang manlain-lain pang mga issues and concerns na magluwas digdio sa audit kan EMSA. So sabi po digdi sa surat, European Union
delegation to the Philippines, dear Congressman Salceda, thank you for your letter dated 4 November in which you flagged the particular significance that the European Maritime Safety Agency or EMSA inspection report has for your constituency in Albay Province. I am also glad to read about your interest to cooperate and your support on the question of Philippine compliance with the International Convention on Standards of Training, Certification, and Watchkeeping for Seafarers or STCW. Upholding maritime safety standards is of course of high relevance for the European Union and is a strict demand of our constituency. At the same time, the authorities of the European Union are aware of the economic and social significance that the employment of Filipino seafarers has for the Philippines, but also for the Philippine Union or European Union. With the assistance of the European Maritime Safety Agency, EMSA, the European Commission is currently assessing the response submitted by the Maritime Industry Authority of the Philippines regarding the measures taken to comply with the requirements of the STCW. The European Commission is also considering a cooperation project on maritime safety and seafarers in Asia, including the Philippines. In the meantime, I hope for your continued support and trust that the European information or the foregoing information is useful. I, of course, remain at your disposal for further questions once the outcome of the assessment is known. Yours sincerely, Luke Verun, Ambassador. Show me emotion. Tra-la-la-la-la. She looks like a sugar in a plum. Old head water run dry. Nowhere to wash my clothes. Old head water run dry. Nowhere to wash. So api abot sabi mas natabi ka na surat na niyong kasimbagan kay Kong Joey hali dyan sa European Union, We had time. partikular sa ambassador na si Mr. Luke Veron. Remember. Ayun databi na pinagtatawan niya ni na ano nga ran kaniyo significance kining concern ni Kong Joey sa mga seamen niya to seafarers. Sweet brown girl. Ta aram niya aram niya to na upgrading kan sa inda pong skills kan sa tuya pong mga seafarers na nakabase duman sa Europe, dapat databi in compliance o bilang pagsunod duman sa International Convention on Standards of Training, Certification, and Watchkeeping for Seafarers, no? So ini po ang kumbaga yardstick kung ang sa tuya pong mga seamen, mga seafarers, kwalipikado na magtrabaho duman po sa Europe-based na mga shipping companies. My clothes. Kumbaga, mas magayon po ang araw kayo nagkakaigwanin na open communication. Nowhere to wash. Tangani po na naaraman kung ano po ang mga dapat na i-comply. At sabi ko nga ni Kasubago, ongoing po ang assessment ko niyan. Bako lang ata sa Pilipinas, kundi maski sa iba pang ASEAN countries na nagpapadaraman po ni na mga seamen or mga seafarers duman po sa Europe. So, imbwilto man po digdio an sa tuyang sa diring Philippine
ining Maritime Industry Authority o yung Marina. Ayo baga po ini ang ahensya na nagmamangno, nagmamato-mato sa industriya kan paglalayag. O sana po malinaw na yung nag-chat sa tuya tadaya daan na sundan. Ito po nagtao lang ni na sabi nga ni kanin suporta si Kong Joey. Digdi po sa pinagigibong audit o assessment kan mga seafarers niya to bilang requirements kay ni pong European Union. So ang suporta lang bakulang po duman sa ngaran kay ni sa surat na ito kundi maging ata duman sa kung paano mas mapataas ang kalidad kan training kan sa tuya pong mga marino. Hoy maray na hapon palan kay Charot Ardales dyan po sa CP, kay Primong Vicente Balyaran alias Sawa, former barangay Kagawad dyan po sa Mananaw, Rapu-Rapu, Albay. Kay Kapitan Erwin Astanyo, dyan po sa Malubago. Tagabus po ng mga councilors digdi po sa probinsya ni Albay, maray na hapon sa Indo. Sa iraron po kan Philippine Councilors Legal by Chapter sa panginginot po ni Board Member Kongkong Salceda. He went to Russian land and never mind the Tsar. But the cars are chocolate, that's really wunderbar. In all affairs of state, he was the man to please. But he was real great when he had a girl. Diyan palang tabi sa sitio na Sipit, maray na hapon sa mga taga Nagutkot Manito Albay. Diyan sa sitio na Sipit, Barangay Nagutgut, maray na hapon sa Atuli family diyan sa Malangtok. Igwa pa lang dyan kipinagdi-develop na saro pong potential destination. Sa ngaran pa sa nagaro, pwerte yun magpurupasyer duman Kuya Names. Ang ngaran, Ayahay Resort. Pag sinabi bagang Ayahay, garo, so sige sa nabagaan, inat-inat mo, maayahayon nga digdiyo. Ano ba man, pag sinabing maayahay, maprisko. Pero ayahay nga ang buhay ko. Buot sabi yun, dahil kang stress, dahil kang problema, dahil kang torture na namamatian. So, dyan pala sa sitio na Sipit, particularmente sa Purok 4, may mabukas na tabi dyan na Ayahay Resort. Sabi ninda, enjoy the breeze and freshness of nature. Taan lugar man ang ganda yan tabi. Kung tatawan ta ka mo nin retrato, kuan pa yan, makahoy. Makahoy yan. Wala mang kidakol na amenities dyan. Wala dyanin mga fast food. Kundi talagang virgin ang serene. O bakong virgin? Serene ang nature. Unikan bayong, ragasnas kan sapa, kan tubig sa sapa. So yan po ang sa indong maingkwentro dyan. Narumduman ko saro po na feedback kan sarong nagbisita dyan sa may parte kan Ginanayan Island. Sa panahon kay ito kan mga love boat tours ni Mading Ana Banyadera pati manipading Eugene. So sarong bisita, naghanap nin fast food. Sa yung gama ko agi fast food sa sarong isla na sadit-sadit na isla na pigo-officer sa ng attraction. Iyo po ang magayon na kadagatan, trangkilong palibot, tsaka preskong mga sira. Naghanap ki fried chicken so sa fast food. Uyugon mo an. So maray po ini na nakakaigwa po kita nin mga efforts na mag-develop nin mga destinations. Pero kay puhan po na magsunod ini sa mga standard
na pinag-siset kang Department of Tourism. Di ba, Sir Romel Natanawan? Ining mga araw ka ni mga destinations na pinagde-develop, dapat mag-apply ni accreditation sa Department of Tourism o kung bako man dyan po sa munisipyo. Tangani pong matabangan kamo sa marketing, sa ngaran ka ini, sa pag-design, kan sa indo pong mga gustong ibugtak dyan ng mga attraction, etc., etc., etc. So, pigatawan niya to ni in Ora Buena, nasa likod po kay niong Ayahay Resort, dyan po sa Purok 4, Nasipit, Nagutgut, Manito, Albay. O may rate na sindadigdi sa adult 25, sa mga aki 20. May nailan ko digdi yung manyog, pero sa irarum kan manyog, igwa po ni garo swimming pool kayo din niyo. So, pasyaran ta daw ini sarong simana, tanganing mabilogan sa tuyang retrato. Buenay ko na kita ni 30 minutos makalis na po ang alas 4 nin pagkahapon. Mabalik kami pagkatapos lang kayo ni. An oras hatod sa Indokang Microban GT Disinfectant. Proven effective against ASF virus. Hinebra San Miguel. Sulit hanggang sa huling patak. United Home First Sulfate Iron. Healthy blood for a healthy glow. Maggi Magic Sarap. Ang nagmamahal, nagmamagi. Neozep. Ang mabilis sa sipon at lahat ng sintomas nito. Neozep. Mabilis. Magaling. Phenylephrine HCl. Chlorpheniramine maleate. Paracetamol Neozep Forte. Lysol. Clean. Disinfect. Protect. Embassy Whiskey. Chill muna tayo. Diatabs. Basta diarrhea, garantisado ka sa Diatabs. Bilis gaan sa pakiramdam. Gaan pa sa bulsa. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, an ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yauna mismo an makikinabang permitawo. Garantisado an pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, an ligasiya niya rumdong. Joey? Sigue la pista, me vas a encontrar. Ya está cerquita de mí. Como acertijo en bola de cristal. Tú me quieres descubrir. Vas a la mitad. Yeah, yeah. Sube el caminito, sí. Yeah, yeah. Okay, balik na kita sa tuya pong programang 2D sa GB. Yo te voy a esperar. Kunyan pong Sabado. Maliputon digdi sa laog. Palibasa, garo nagpapahiwatig na naman kan na Pasko. Dahil ko na iling digdi sukwan. Ito surindi. Ni pala no. Nagang mapasko na talaga niya. Nagrarani na sa tuya sa mga reindeer. Ven las instrucciones para que sepas qué hacer. Que estoy esperando por uno que me enamore. A la vieja escuela que me mande flores. Que me lleve al cine. Que me robe un beso, pero por la noche también se ponga travieso. Paguro istoryanta daw, Kuya Names, ining manungudigdi sa income kan San Miguel Corporation or San Miguel Brewery Incorporated. Kung sinabi mong San Miguel Corporation, dakulaon niya na kumpanya. Di ba? Kasabay dyan sa construction, etc., sa power, etc., etc. Digdi lang kita masintro sa San Miguel Brewery Incorporated. Datang eta gusto mo ngayang maaraman yan. Gusto ko tabing maaraman ini, asin kamuman. Dagkaigwa po ang San Miguel Brewery nin income na minaabot sa 99 bilyones de pesos sa primerong siyam na bulan kan taon. Poon Enero sagud Septyembre 99 bilyones de pesos.
na 21% databi ini kan increase 21% halangkaw ang income na ini kumpara mo sa nakaaging parehas na peryodo kan nakaaging taon. So napangalas ako na kuan baga kita nasa pandemic aday. Nasa pandemic kita nga ta halangkawon su income kay niong ang produkto serbisa beer. Nagsararahan baga sa mga beer house, di ba? Sa mga restaurant na nagki-cater kan serbisa, nagsararahan man. Ang sabi ka na sa inda po na executive officer, ini pong San Miguel Corporation President asin man Chief Executive Officer na si Ramon Ang, this reflects the fundamental strength of not just the beer business but overall SMC's diversified portfolio which has allowed us to weather challenges. Nagpapailing databi ini kan natatanging kusog kan San Miguel Corporation bako lang sa beer business kundi sa iba panindang mga negosyo. Pero ang pinaka nagtao sa indanin income, ini po na San Miguel Pale Pilsen, Red Horse Beer, tapos San Miguel Light Brands, among others. Nag-abot ini sa 88.4 billion na domestic revenue. Sa indaw na, paano nangyari ni? Napigbawal ba kayo sa pag-inom? Siguro, nag-poslit nin mga binuting serbisa, So, ang sabi po ninda, inidatabi na income na pinagpost kan kumpanya, inidatabi dahil duman sa saindang agresibo na marketing strategy. Yung pigaapod ninda na hay na ito, volume, hay na ito supig sasabi ninda dyan nakuan. So, agresibo ninda bagang kuan. Ining, yan, this was attributed to consistent volume gains. Pag sinabi mong volume gains, pag volume, darakulan niya, di ba? Pag mabakal ka ba ngayon, volume ngayon bakalon ko, darakulan niya. Bako man gayod na digdisa na sa Pilipinas ini. No? Taan San Miguel Brewery baga, igwa man yan sa ibang mga nasyon. Minsan nga ni baga, nakakadaog kita ni na impormasyon na ang pinakamasiram ngayang beer, ang San Miguel beer. No? Ang nagtataram kayan, bako man mga Pilipinas na. May mga dayuhan man na nagsasabi na pinakamasiram na birda sa bilog na kinaban ang San Miguel Pale Pilsen. Garo commercial ini may commercial value pala nini. So sa tuwa lang na punto digdiyo, iyo po na paano nangyari ang araw kaning income na halos nagbubungkaras pa sa nakita hali sa pandemic. So siguro dakula ini ang panalmingan o giya kan mga negosyante niya to, dakula man o sadit, na sa tahaw kang gabos na mga kadipisilan sa lado kang negosyo, day maguntok, day magpundo sa pag-design, sa pag-devise nin estratehiya na pinagtutubudan niya to na magiging positibo ang resulta pag inimplementar ang estratehiyang iyan. So ini po ang mensahe kan na kumpanyang ini. Tasabi ba ganin da digdio, maski da atabi yaon sinda digdi sa tahaw, kan epekto, negatibong epekto sa ekonomiya, yung mobility restrictions kan sa tuya pong nasyon, narumduman dito na denganing mga biyahe, dahil dagpatalo ang kumpanyang ini.
kundi mas lalo pa sindang naging, kumbaga, ginamit tinda itong panahon na nagkaigwanin na lal sa saindang operation, tangani na develop nin mga manlain-lain na mga estratehiya, taktika sa negosyo. Kaya ini po ang naging resulta na the moment na nagkaigwanin reopening, bako lang siguro digdi sa lokal na merkado, lalong-lalo na duman sa international markets, handa po ang kumpanyang ini. So yan po ang punto niya to digdio. Punto niya to digdio. Kaya naghapot bagatulos ako, paano nangyari? Paano nangyari? Sa ining first 9 months baga kang 2022, luway-luway na baga po na nagbabangon sa ekonomiya. Pero ang magkangalas digdio, taan ang mga serbisa baga, bako man ini kuya names mga essential na pangangaipunin tao, di ba? Pero nga luminang kawon so revenue kan kumpanyang ini. So igwasindanin mga pigaapod na mga tawag dito market strategy na sa indang pinagadalan, binalo ninda, napatunayan na maray, kaya mas pinahiwas pa ninda, pinagayon, at the same time, pinagsubukan giraray ninda sa merkado. Y si me preguntan, digo que nunca te vi. 41 minutos makalis na po ang alas 4 ni na pagkahapon. Kaswapon Kuya Nims, nagpasiring ako dyan sa opisina kan APEC. Duman sa Luas Bagaso, tent duman. Saro sa na nakatukaw. Sarong persona sa na nakatukaw. Tapos paglaw ko duman sa lao, tulusan na kami duman na nagbabarayan. Ano daw ang gusto sabihin ka na, no? Tanada daw ko baga garo hanggang pizza 21 na sana. Baka niya ako kung na sa mga parabayad, naghahalat ng sa pizza 22 na lang sila magbarayad. Parehas ba sana po yan? Antari pa kayan? Kaya magbarayad na kamungunyan. Tanganing di ka magkapuruto lang kang kuryente. Di itong talaga. Maluyaw na naktibidad dyan ngunyan. Dyan sa APEC. So, kung baga garo nasa periodo na kita ngunyan kan transition garo. Ako nagantabay si Primong Toy Reynoso. Pwede daw ako, istorya daw kung paano ang transition gigibuhon. Garo baga medyo medyo day niya ito kapado kung ano mangyari after November 21. Pero ano ba dyan niya itong mga amigo, si Engineer June. Very positive siya na malalampasan ang problema ini sa tuyang sektor kang enerhiya. Sana magtarabangan na, no? Magkaigwa po ni na tawag dito ni na cooperative efforts. Cooperative ang bagayan. And then sa mga maturukaw man siguro dyan sa transition na ano nga rin kayo phase. Isipon matabi nitulos panginutan tabi ang interes kan mga albayano de. Okay, dahil pa natatapos mga tugang ining mga diskusyon, paralitan nin mga kuro-kuro, manungod po sa nakaplano baga o nakatalaan na implementasyon. So ito bagang manungod sa mga bihikulo na mga maluluya databi magdalagan dyan sa mga highways. Dakul pa. Nagpapaabot nin mga kuro-kuro, nin mga opinyon, manungod dyan. Kanakaaging aldaw, nagkaigo bagatabi nin Tiripon, pinagpadrinuhan ka na PNP Provincial Command, na i-implementar na po yan. Totoo po, nationwide po na batas yan. Nationwide na batas. Yung
slow-moving vehicles must stay on the outermost lane kan mga highways o mga freeways. So, iba-iba. May mga kontra, may mga pabor, may mga entonces. Halimbawa dyan sa Muya, sama nito, kadaklan dyan, two-way lang yan eh. O paano, paano sa mga tricycle dyan? Say mo na para giyon sa kanal. Kaya dakulo na aayuson talaga. Ha? Lalo ng province-wide ang implementation. So yan. Diyan baga sa Muya, ang kwan dyan, halimbawa, gali sa boundary, dyan sa may Kabakungan and Buenavista, kung gusto mong magmadali na pasiring sa sentro, you will take tricycle dahil ka naman magkaparahalat baga sa jeep. Diba? O di ko ni-implementar na yan, marabasan bagan dyan kan na provincial enforcers sa mga tricycle. Yaraon, man pero sabi baga da ako, common sense. Kung to lane nga di teka ibang maginibo. Kundi masunod ka na duman sa maluyang magdalagan. Sabi ko nga ni kay BP Hen, sabi ko yung road courtesy, no. Halimbawa, yaong ka diyan sa 4 lane pero andalagan mo masana arog sa kuya na medyo maluyan ang mata. Andalagan ko naman sa nangani bira na magsisinta. O di diyan ako sa pinakatuo. Di ba? Ayaw mananggad yan talaga magkakairigwayanin mga diriskusyonan ta. Primero, paano mo man talaga kuya nim sumaraman na nagdadalagan ka ng makaskas ka? Diba? Or maluya ka. Taduman nga ni baga pigiling ko nag-iilihan ko sa mga sa YouTube. Sa YouTube. Duman mismo sa Muya sa Amerika, nagpasuruay pa ang pulis tapos uyan na kuan. Motorista. Taday man kay itong speed gun, pinara siya. Ano nga, what's my violation? You are ngaya 80 in a 70 zone. But sabi yun, nagdalagan ka na ngayang 80, unlimit, si tentaman sana. Paano mo man yan naraman? Day taka ngayon naabot. Sabi kang puli. I am already ngayon 70, day taka pa naabot. Di dadaroon naman sa doon pati sa Amerika, kuhaan mga arog ka ng mga apprehension baga. Igo akipigapod na may kurte. Ito bagang sa Providence Island. So, si Judge sugaro Italiano. Gabos ng mga apprehension sa traffic, duman sa state na ito, o sa Sarong County garo ito, duman di darasaya, may bista. May bista duman. O di sa tuya, wala man kaya arog ka na, arog kaya na sistema, mekanismo. Tapos di sa tuya, sabi nga ni, kay puanda na traffic rules and regulations, dapat isipon na, iyan, pigigibo iyan para magkaigwa nin order sa tinampo. Tanganing sigurado as in safe ang nagagamit kang tinampo. Motorista man yan o pedestrian. Dapat ang traffic law or code nagsisirbi iyan tanganing mamantinir an order sa tinampo. Bakong chaos. No di naririparuta baga na ang traffic laws or traffic code garo sarong revenue generation activity. Titikitang katulos. Anhanap tulos sa ang problema nga ni kaniba dyan baga. Nagrereklamo sinda ta an violation. Chichikan itong dakuluno dumana garo baga so nag-take examination. Sige siya ng check. Perfect ngayay ka. Ito palang dakulog ang bayada. So, halawigong pa talaga ang sa tuya pong dapat na adalan, dapat na ikonsiderar, dapat na, sabi nga ni Ikayan, dapat may participation, lalong-lalo na ining mga
apektado kang ano man na lakdang na pinagigibukan sa tuya pong gobyerno. Minsan nga ni Kuya Names, may sinilbatuan akong tricycle driver diyan sa ano, siring sa may Rawis. Sinilbatuan ko. Ang simbag sa kuya. Nagbabayad man niya kami kan road user's tax. Oh, yeah. Bako man araw ka ng bot sabiyon ta. Ang bot sabiyon ta kayan, kung sinilbatuan kayaong ka sa fast lane, tibaad na dungkog ka dyan makan mga makaskason na mga bihikulo. Ano man ang ganahan talaga kan saradit na mga maluluya magdalagan na bihikulo araw kan motorsiklo. Sabi nga ninda, ang motorsiklo ba ngayon makaskason? Yes. Pero kung itaning mo sa makaskaso na ngaya kotse, makaskaso na bus, pag natuksil sa ng kidiit, kayang ganahan. O, kaya yan ang mga siring kaya ng mga batas trapiko na yan. Sabi ko nga ni Kasubago, pinagigibo yan, pinag-iimpunir yan para magkaigwan in order as in safety dyan po sa tinampo. On how to implement, yan po ang sige ang deribati niya to. Lejos del suelo. Dahil pwede nga mag-agi sa tuo, may mga nakaparadang mga truck na darakulaon. Bako man. Igwa man baga talaga ki emergency, emergency, kung may emergency baga, duman nag-aagi talaga sa pinaka-ultimo, pinaka-gilid. Diyan baga sa South Super Highway. South Expressway. Naramdaman kayo ito ang mga mga regulatory signs dyan. O ini nga pag may emergency, digdi ka magilid. Pero ito, pinakagilido na talaga, ispaltado na. Bako man araw kang kabus ang tinamputa digdi sa Pilipinas, di ba? O yan nga, big example ko, ang pasirin niya sa musama nito. Paano mo man padalagan sa mga pinakamaluya magdalagan na bihikulo sa pinaka-outer lane na dahil man ki-outer lane. Sa Lunes, ma-implementar na kayan. So, hopefully, magkaigwan yung piga-apod ng mga concession muna mga concession. Makairak ba na marahalon ng ngunyan an ngarang ka ini? Marahalon an penalties. Ano pang yung pag-restoryahan niya to? 6 minutos bago mag-alas 5 nin pagkahapon. O yung mga nagapara-arapod manungod sa tupad, sa opisina po ni Kong Joey, dire-diretso na naman po ang implementasyon kay niong emergency employment program with Department of Labor and Employment, Regional Field Office number 5. Chorando estará ao lembrar de um amor que dia não soube cuidar. Canção, riso e dor, melodia. So ang validate po kan mga listahan na pinag-susubmit para sa mga maging beneficiaries yung Department of Labor. Aday man po yan nasa kamot kan LGU, kan barangay, kundi ang trabaho lang ninda dyan is mag-receive ng mga applicants para dyan sa tupad, and then ang nag-validate kan magiging beneficiaries base duman sa inda pong guidelines, iyo po ang dole. Yung mga medical assistance naman, dire-diretso man lang po yan. Ang katuyuan kayan, lalo na itong medical assistance to indigent patients, iyo po na matabangan talaga kita na nungaran kayo ni may pabulungan sa tuya mga mahal sa buhay with less na gastos. O kuan baga dyan kuya nim sa day, maski igwa ka ki ngaya sweldo, kung nagsisildo ka ngayang basic o minimum wage, aram niya to na
ang halaga kang minimum wage, ang buot sabihin mo sa nakayan, pigtatawang ka ki sweldo, tangani makabali ka giraray pagkaaga, tangani magtrabaho ka giraray. Meaning to say, ang sweldo mo niya na pigapod na minimum wage, dahil man ka ang pigkukover yung sa imong hospitalization, kan pamilya mo, kulang na kulang, kapos na kapos. Kaya ining mga medical assistance na ini na pinagtatao po ni Congressman Salceda sa paagi po kan pagtatabangan sa DOH, ining MAEP, tangani po na imbis na ibayad dyan sa ospital, may gastos na duman halimbawa sa pag-eskwela kan mga aki o pagpaayos kan sa indang harong o iba pang regular na gastusin. At least yung sa hospitalization, tigwang ibang source. Kaya nga ni po pinagpapasabot tinusto, tangani po na ini sa itong mga pagiriba, tangani po na maka-access. At kung minsan, dahil man po hararom na naiintindihan ang mga programa kang gobyerno, kaya dahil man po nakaka-avail ang mga kadaklan kan sa tuya pong mga katugangan. So obligasyon niya to na pasabuton sinda na ang mga programa po sa gobyerno, pinagpupunduhan yan kang gobyerno, hali duman sa saindang mga buwis. And kaipuhan na matawan sindani na tama, eksaktong impormasyon, tangani pong magpakinabang sinda kanasambit na mga programa kan gobyerno. Hoy maray na hapon pala sa mga parantabay niya to dyan sa Sitio Suwa. Dyan sa Kabit, Manito Albay. Agaro mapasiring kita dyan sa masunod na Miyerkules, sa Pizza 16. Madyan kita sa Suwa. Bad lamang makainom kita dyan ki Gin Suwa. Kung bako, limonada sana. Okay, good afternoon naman pala dyan kay Willie, dyan tabi sa Gubat Iraya sa Bakakay Albay. Hoy Kudi, maray na hapon tabi sa imo Kudi. Yan sa Santa Misericordia, Santo Domingo Albay. Kumusta ka na pala tabi Kapiyuyong? Dyan sa Mangkaw. Haluin nang day kita huro-harampangan na day. Maski si former barangay captain David Bungkay dyan sa Gapo, Rapu-Rapu. Si Kap Mio, former Kap Mio dyan sa Buhatan, Rapu-Rapu. Miss ko na itong pinagluluto mo dyan na kuan. Itong octopus. So octopus na pinagtutungan bagaso nyog. Pwerte yun, adobong octopus. Diyan man kay Mr. June Atisado. Diyan sa Hamurawon. Kumustan mga bataway mo dyan? Puro nga pagkakanan sa imong naisipan. Yung masiramon dyan maghapit sa Hamurawon, laabason dyan ang bataway. Ang bataway palang paglabas, masiramon pagkusidohon. Bueno. Inabot na naman kita kan sa tuya pong paramientras na pamamaaram, digdi sa programang 2D sa GB. Ngunyan pong Sabado. Sangaran sa liwat ni Congressman Joey Sarti Salceda kan Segundo Distrito Canalbay. Sangaran ni Kuya Nem sa control. Ako po si Councilor Nong Dawal kan Manito, nagsasabing mapasatuya ang bendisyon kan mahal na Diyos. Param, bye-bye, I love you so much.
Sa indung nadangog ang programang Tudi sa GB. Ang tabayanan giraray ang masunod na presentasyon kan programa kada aldaw nin Huwebes asin Sabado alas 4 nin hapon. Digdi sa DCGB. Salamat kan sa indung pag-antabay. Heidelin Diaz po.